Pessoal, coisa é crítico. Rede social de Cabo Verde, telefones, computadores, nós ki ta comunica ku Cabo Verde, N recebe informação, segundo informação ki tudo sa sob escuta. E txeu algen tene medu di papia na tilifoni. É pur is ki txeu algen na Kabu Verdi ka sa konsigi kumunika, prinsipalmenti, prinsipalmenti kazu di mi, ten algen ki ta kre manda-m vídius, informason através di WhatsApp, através di Facebook i e ka ta konsigi pamodi sa ta ser blokiadu. I es prubléma li, nhos obi, es prubléma li di redi sosial sta ser blokiadu, e sa ta faze kon ki povu perde kabésa óra ki óra txiga. Nu ka pode panha redi sosial di Kabu Verdi pa nu poi na skuta. Porque acho eu é um crime falta de liberdade de expressão, de pensa. Bu ka tem como comunica se bo é um di kes alguém ki ta fala sobre sistema, sobre problema di Cabo Verde. Agora, jornalista sta blokiadu, jornalistas ka pode papia. E tilivizon ka pode papia, rádiu ka pode papia, jornal ka pode da notísia. Nton, bu ka ten komu dizenvolve kumunikason entri povu si si podu na skuta i tudu algen ki sta na skuta ki ta trabadja na Kabu Verdi i e e e ti e kapas di pirdi se trabadju dja e ka ta pode kumunika e ka ta pode spresa. Ki txeu informason ki el ta podia traba dja el ka ta tra. Es li ta dimostra ki nu tene un país ki bu ka tene liberdadi di spreson. Kenha ki é responsável di kumunikason dentru di Kabu Verdi? É kumunikason sosial. É jornalista. Jornalistas forma pa kuzê? Pa kuzê ki jornalistas forma? Jornalistas forma pa faze kumunikason é moda un kanalizason di água dentru di un sidadi pa água txiga na tornera na kaza di tudu algen. É kel-li ki é funson di jornalismu. I óra ki jornalistas ka tene liberdadi di spreson i jornalistas ka sa ta trabadja ku verasidadi, ku transparensia i jornalistas sta amedroentadu, jornalista ta sufri preson di intimidason ate perda di trabadju i ten jornalista ki suspendedu di se funson pur kauza e manifesta se opinion ki tive, kazu di Rosana Almeida, ki e fla pa Carlos Veiga ka uzada se nomi o se imajen na kampanha di Carlos Veiga pamodi kel un kumunikadu li ke faze. E foi suspendeda komu pilar di RTC o di TCV ti data di oji. E ba para Angola. Nu tene tanbe ke kel minina ke suspendeba ki gosi sa trabadja na otu kadeia di tilivizon. Kel ki ben fika pilar dipos di Rosana Almeida, N skese se nomi, Indira o mo ke txoma. Pamodi e papia di kuze ki ta kontese dentru di RTC, di manipulason i kurupson, di informason, di jogus sujus i e foi suspendeda indeterminadamenti ti ke ba sai di TCV. Nu tene algen ki ta da prugrama na rádiu ki lebadu tribunal pamodi notísia ki el sa ta da. I nu tene tanbê algen na redi sosial. Nhos ta lenbraba di un gaju ki txoma Doutor ki ta sta na Son Visenti? Gaspar. Nhos ta lenbraba di Gaspar? Gaspar fladu móre. Nen na redi sosial nu ka odja-l. E ba kadia, es leba-l kadia, es flaba ki éra el ki roba na banku, ami N ka akridita pamodi el ta faze live. Nhos odja, nhos odja un koiza mo ta funsiona. Gaspar, kel ki ta fazeba live, nunka más nu obi di el. N pergunta algen, fla si Gaspar móre. Dipôs di ki el sai di kadia, krê ami N ka sai fladu el sai envenenadu, ami N ka sabe kuzê ki kontise. Algen ki fla ma óra ki algen ta fla-u na Kabu Verdi es pode envenena-u bu móre. El é móre nen na tilivizon, nen na rádiu, nen na jornal, sabendu ki el éra un imajen na Son Visenti, ki éra un prubléma sistéma purkê es ta fazeba txeu live di prubléma. Nton óra ki nu ten redi sosial, manipulizadu ô kontroladu ô na skuta, nu ta lenbra di Manuel Alves, Manuel Alves, ki é komandanti, nos Manuel ki ta binha live ku mi senpri, e pode skuta e dinúnsia es kóre ki el kaba sta-l 40 kontu, 40 kontu na se vensimentu di reforma, e tive ki reforma pamodi Dja es mataba el dje ku 40 kontu ki es tra-l na se reforma. Nha jenti, Ilias papiaba ki a justisa é amiga das armas. Kel otu dia, Ilias, kel dia memu, matadu na kumida. Admir Fonseca fla Gaspar matadu na kumida. Kel ki ta fazeba live na Kabu Verdi. Doutor. Kel ki ta bistiba di doutor. Gentis. É triste, ami N obi pamodi é matadu tanbe di kel dinúnsia ki Gaspar foi matadu na envenenason di kumida pamodi el ta fazeba live kontra sistema. Nha jenti, koiza é sériu. Tanbe nu ta lenbraba di Luís Vieira i mo ke txoma Vieira, un koiza si Vieira, é ka Luís Vieira nau. Mo ki txoma N skese se nomi. Nhos lenbra nomi? Kel Vieira ki more, advogadu. Fladu e dadu tanben intoksikason más di un bes, dos bes, tres bes na. Ó Walter Stefani, para. Dexa ki mi ta vive na Merka, mi ka ta kaza ningen, mo. I kel Vieira Lopes, Vieira Lopes, Vieira Lopes, ya. Tanben. Dispôs di dos tentativa di intoksikason ke ba para i ospital di Praia, na terseru e móre. Isu ta dimostra ki redi sosial i kumunikason sosial di Kabu Verdi sta ser blokiadu. Nton kuzê ki ta faze? Abora ki bu blokia kumunikason di redi sosial, bu sta ta mexe na privasidadi di kada un algen. Kual é objetivu di ami N faze skuta na tudu algen ki é alvu ki N ta targiu, N ta tene un indikadu, N ta sabe kuzê ku sta papia na tilifoni? Kual é interesi des li? E ten ki ten algun interesi, ka sin? Nton, óra ki nu ta txiga na kel pontu di menson, na Kabu Verdi ka ten liberdadi. Nhos sa ta odja un situason? Ti bus asuntu ki bu ta tene di bu papia ku bu família la Kabu Verdi, bu ka ta pode papia ku bu família. Nhos spera N paga lus pamodi sa ta da-m na odju txeu. Bu ka ta pode papia ku bu família pamodi ten asuntus ki é privadu. Ten koizas ki é íntimus. Si bu ten un pikena, di seksu, di tudu kuza ki nhos ta faze na Facebook, di nogósiu, di tudu, ker dizer abo dja bu ka ten segredu. I u ki kontese na Nepal, es fitxa YouTube, es fitxa Facebook, es fitxa Instagram, es fitxa i Excel, es fitxa Twitter, es fitxa tudu kes redi di kumunikason. di redes sosiais ki povu revolta mata pulitiku, bota pulitiku na riu. Nhos odja un situason Deu ku pó, deu ku pedra. Gentis, koiza feiu di odja. N ka ta dizeja kel-li pa ningen. Mas, u ki nu sa ta odja, abo, si abo bu ta trabadja, abo é un ómi di nogósiu, algen ta skuta-u bu nogósiu ku sa ta faze ku bu enpreza. Si bu ten bu segredu, ki bu ten bus algen ki bu ta papia ku el na tilifoni, dja bu ka ta pode papia. Kuzê ki ta signifika? Signifika ki abo dja oa pa un stadu di ditador, na undi ki abo bu ka, bu ka ten liberdadi di spreson. Si abo bu ka ten liberdadi di spreson, ah, si abo bu ten skuta pa ta skutau, abo é sima ku sta na un prasa, bu ka pode papia nada. Pamodi tudu ki bu papia bu sa ta obidu. Isu ta dimostra ki guvernantis di Kabu Verdi sa ta leba kel simenti pa un dia povu ben rivolta. Kela ta ben kontese si kontinuadu ta badu si. Nau, oh, Euclides de Melos. Euclides de Mel, N sa ta fla-u di informason klaru. N sa ta fla-u ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku, i bu ta obi algen ta skuta-u. É ka tribunal. Di tribunal é otu kuza. Nes últimus ténpu li, tudu koiza ki nos nu ta papia ku Kabu Verdi ta ser skutadu, ta ser sabedu. I txeu lives ka ta txiga Kabu Verdi. Txeu lives ka ta xadu odja na Kabu Verdi. Es ten manera di sblokia. Dja es fitxa-m live monti bes. Kega na Kabu Verdi txoma-m ta fla, Alex, modi ki ami bu blokia-m? Ami N ka blokia-u, N ta bai N ta txa-l mo ki es ta rinka algen di nha pájina. Ker dizer, é tribunal ki sa ta manda pa algen sai di nha pájina. Nton, si nu tene nos ki ta diministra, nhos obi, nos ki ta diministra internet na Kabu Verdi, ki é komunikason susial. É nos ki é responsável. Nu ten Telecom, ki é enpreza di telekomunikason, nu ten i T-Mais, ki é enpreza di komunikason. Kes dos enpreza la. Mas tudu komunikason é monitorizadu pa nos. Tudu informason, email, tudu é pa nos. I nos é parti di stadu di Kabu Verdi, é ka privadu, nos é ka privadu. Nton, ora ki nu ten, el ten pulítiku ki foi skutadu ki ka ta papia mas. Se bai ti e papia kontra koiza, e ta prizentadu se prova i e foi, ten otu filmadu, filmadu na seksu. Gentis, é koizas gravi, koizas privadu di algen. Es ta ten asesu a bo através di tilifoni, através di internet, pamodi bo ta pasa pa la. Nton, es li é un kiston priokupanti. Agora, i, i kuzê ki N sa ta analiza, sa ta faze, sa ta plantadu. Pur izénplu, algen ta manda-m koiza na un, un vídiu. Vídiu ta ben, es ta muda traduson di vídiu, es ta poi na inglês, ma mi N ta papia inglês, ami N ka ten prubléma ku odja vídiu na inglês. I N ta manda algen nhas, nhas, nhas mensajen, nhas vídiu ô algus asin ki N konpartilha, el ka ta konsigi abri-l. I algen ta manda-m tanbe vídius ki é pa N analiza informason a I kuzê ki es ta faze? I óra ki mi N ka ta abri di ninhun manera. Algen ta manda-m, algen ta manda-m koizas ki N ka ta konsigi abri. N ta fla-l, alvês el ta ba filma pa el manda-m através di email. I tanbê ali mos li si ta fla-m ki email na Kabu Verdi, nha email sta blokiadu pa i ba Kabu Verdi. Lino Ramos, nhos odja li si ne, nhos para N pin pa nhos pode odja. Lino Ramos fla ki se email sta blokiadu na Kabu Verdi. Isu é krimi. Nu sa ta vive dibaixu di krimi. Konstituison kabuverdiana ta difende povu di Kabu Verdi? Nhos responde li. Ô Konstituison kabuverdiana ka sa ta sa ta saltadu pa próprius ómens di direitus, ómens di leis? Komu é pusível abo ku bu tilifoni, bu privasidadi, bo ka pode papia, bu ka pode manda email, bu ka pode manda mensajen, bu ka pode faze nada purke abo bu sta a bazi di skuta? Prinsipalmenti si abo bu ta sta na live di Voz di Povu, ô abo é un ativista, ô abo bu ta faze algu ki ta bai kontra sistema, purke es kre odja povu idiota, es kre odja povu buru, es kre odja povu ta poi da ku kadera, badja kotxipó, MC ta papia monti disparati, poi punk, poi tranka furia, kes kes koizas ki é banal, kes koiza ki é banal es ta dexa pasa na Facebook, ker dizer é pa bu konsumi porkaria. I ora ki nu ta ben odja, pur isu ki txeu algen di Kabu Verdi sa ta faze fotu, ta poi fotu, el go na Kabu Verdi go el ta poi fotu pamodi el sta la Japon, na prédiu. El ta poi fotu ma el sta toma avion pa el viaja. El ta poi fotu, el go é uma gorda go el ta poi fotu el sexy. Ker dizer, nu ka sa ta trabadja ku nos rialidadi, nu ka sa ta trabadja ku nos pesoa, nu ka sa ta trabadja ku u ki nu pode midjora i da bon frutu, nu sa ta kria imajinason. Otu algen ki ka ten nen fiziku ta faze fotu, el ta poi se rostu, ai el go bon atleta. Ker dizer, es kre pa povu di Kabu Verdi uza porkaria mental pa pode sa uza internet. Abo bu ka pode papia di lus, bu ka pode papia di agua, bu ka pode papia di barku, bu ka pode papia di avion, bu ka pode papia di tribunal, bu ka pode papia di, di jornalistas, bu ka pode papia di, di miséria, bu ka pode papia di pobreza, bu ka pode papia di, di korupson, bu ka pode papia di pidofilia, bu ka pode papia di violénsia, bu ka pode papia di, di, di violason, di, di, di prublémas sosiais, di prostituison. Bu ka pode papia kel-li na Kabu Verdi. Bu ka pode. Purki si bu ta papia, pur isu ki txeu algen sa ta faze vídius, es ka ta faze-l live, es ta faze-l na YouTube, es ta grava-l. Nhos obi kuzê ki es ta faze? Es ta grava-l, es ta korta-l, es ta poi sô kel párti inportanti ki é un minutu i tal. 1 minutu i 30 sugundu axu eu 1 minutu i 30 sugundu ou 1 minutu 1 minutu i 30 sugundu axu eu ki é reel es ta poi algen ta papia un kuzinha ker dizer abo bu ka sa ta traze informason abo ki dia ki prufesor ta faze konta so ku rezultadu e ta dau abo e ten ki mostrau prusesu di konta pa bu pode prende modi ki bu ta aplika sertus fórmulas sertus kalku ki é pa bu rezolve un prubléma di matimátika. Bu ten ki ta kumesa un koiza di kabésa, tronku i menbra. Bo bu ka pode da un padasinhu. É pur isu ki kabuverdianu sta tudu blokiadu mental. Kabuverdianu sta ta vive na un prizon mental. Kabuverdianu sta intoksikadu mentalmenti. I e ta ten un riflekson na tudu vertenti di bu vida. Kuandu bu menti sta blokiadu, kuandu bu menti ka pode spresa. Bu menti ka pode piskiza. Bu menti ka pode pensa. Bu ka pode konpartilha ideia. Bu ka pode obi otu algen ta konpartilha tanben ideia. Kuzê ku ta produzi? É pior di ki bu sta na un kadia di kuatu paredi. Pamodi na kadia di kuatu paredi, pelu ménus la bu menti sta abertu. É sô fizikamenti ku ka ta sai. Agora, abo fora di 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 kadia, abo ka ten liberdadi di pensa. Abo ka ten liberdadi di spresa? Algen tudu ku medu. I kel-li é un situason ki kontise na Nepal ki povu mata pulítiku pamodi pulítiku bai na pontu ki es ba ta piora situason. Pamodi kuzê? É ka txiga fitxadu Facebook di un dia pa otu nau. O prosidimentu ki sa ta bai di li ti txiga fin di kanpanha, monti pulítiku, monti algen di nomi na Kabu Verdi pode para kadia pamodi já dja ten txeu krimis ki sta skutadu. Sta txeu krimis ki sta skutadu. Txeu konputador sta kontroladu. Sa ta odjadu tudu nogósiu. Dja N fla nhos ki bonba sa ben sai. Djentis, bonba sa ta ben sai ki ta da-u medu. Bonba sa ta ben sai ki ta da-u medu. Purki es tene prova, purki es ta skuta-u. Es ta obi-u. Es ta kontrola-u bu menti kuandu abo bu ka ten kontrolu di bu liberdadi di spreson. Nhos imajina si abo bu ta sta ku bu fidju, bu ka ta dexa bu fidju pâpia tudu kuza. É ka bo ki ta kontrola-l? Bu ta bu ta pô-l pâpia kel ki abo bu krê pa el e pâpia. Má el é mininu. Pamodi bu sta ta iduka-l, bu ta fla-l, Ka bu fla palavra feiu, ka bu kel-li, kel-la, bu sta ta iduka-l. Má abo, jenti, abo, abo adultu, responsável di bu kabésa, ki si bu faze un kalker kuza, bu ta ba kadia. Pamodi un mininu di 4, 5 anu, 6 anu, 7 anu, 10 anu ka ta ba kadia, pamodi el ka ten, el ka ten responsabilidadi di un adultu. Konstituison ka ta permiti pa un mininu di 10 anu ba kadia, pamodi é un kriansa, el ka é responsável. Respons, i, i, idukason. I responsáveis é pais ô enkaregadus di idukason di kel mininu. Si un mininu di 10 anu ba mata 5 mininu, kel mininu é ta odjadu komu un prubléma, má maior intervenson ki ta ba ten é ka na kel mininu. Maior intervenson ki ta ten é na kenha ki kria kel mininu ki ka apresenta, ki ten ki apresenta tudu sintomas, modi ki mininu foi kriadu, modi ki el ta deta, modi ki el ta labanta, modi ki el ta papia, kuzê ki el ta brinka ku el. Ten ki fazedu tudu es investigason li pa pode ntendedu prubléma di kel mininu, pamodi el é un mininu, el é un inosenti. Ma na Kabu Verdi, algen ki é ka inosenti, adultu, sa tratadu pior di ki un mininu. Pamodi bu ta perde trabadju, bu ta kortadu vensimentu, bu ta dadu kastigu, bu ta amiasadu di morti, bu ta amiasadu bu família. Si bu ten un negósiu, es ta fitxa-u negósiu. Ker dizer, ker dizer, nu tene Es situason di Kabu Verdi sta na un pontu kritiku. É ka so pobreza di nhos sa ta pensa na agua ku lus, ku barku, ku avion. Pior mal ki un povu ta sufri é kuandu é ten falta di komunikason. Ka ten ninhun povu na mundu ki ta muda sen komunikason. Komunikason é xavi entri ser umanu ô un kalker ser vivu. Un lion ta komunika ku otu lion através di se komunikason. Un gatu ta komunika ku otu gatu através di se komunikason. Tudu animal ten se manera di es kumunika entri es. Ma ser umanu é úniku animal ki dadu intilijénsia. Nunka bu ka ta odja un lion ta xinta pa ba diskuti, 20, 30 lion pa diskuti modi ki é pa es kontrola kel sélva li, un florésta. Nunka bu ka ta odja tubaron ta xinta pa fazedu di un abertura parlamentar di tubaron pa tubaron xinta tudu pa es da volta pa es fla mo ki es ta kontrola mar. Nhos sabe pamodi? Kel kapasidadi li ki dadu é so ser umanu. Nunka nhos oia ágia ta xinta na altura pa es faze reunion mo ki é pa es kontrola spasu aériu. Es ka ten lei, es ka, es é ka rasional. É úniku é ser umanu. Agora, u ki nu sa oia, lion ka ta proibidu di kumunika. Ágia ka ta proibidu di kumunika, tubaron ka ta proibidu di kumunika, ka ten ninhun animal ki ta proibi kel otu animal di kumunika ku konpanheru. É sô ser umanu ki ta proibi, ki ta poi skuta, ki ka ta dexa-u i ta penaliza-u. Pamodi lion ka ta pensa futuru. Djentis, vídiu ki N sta faze é vídiu mutu poderozu. Baleia ka ta pensa futuru. Tubaron ka ta pensa futuru, águia ka ta pensa futuru, tigri ka ta pensa futuru. É kel-li ke es ka ten es lijitimidadi, es ka ten konstituison, es ten lei da selva, ki é instintu du lei du mais forti. Agora, ora ki bu ta odja un nason ki bu ten medu di papia na tilifoni pamodi si bu papia bu sa ta skutadu, siginifika ki kel nason ka tene indipendensia. Es ta mata-u óra ki es krê, pamodi es sabe na undi bu sta, kuzê ku sta ta faze. Si es meste-u pa es mata-u, es ta mata-u na undi bu sta, pamodi es sabe na tudu braku ki bu bai, na ki óra bu ta txiga, tudu kuza, purki bo ka pode pega tilifoni pa papia, son algen txoma-u dja es sabe na undi bu sta. Pamodi algen ta txoma-u ta fla sin, na undi bu sta? Algen ki sta na stranjeru ta txoma-u na Kabu Verdi, N ta fla si, Mo, mo ki bu sta pa la? Mo, N sta li na, N sta li na un festa li. Es meste un matau, es ta matau la kel festa, ma es sabe na undi ki bu sta. Es ta kontrola-u bu tudu spasu di bu vida, ti dentru di bu kaza, bo ku bu mudjer ku bu fidju. Es ta kontrola-u. Es ta kontrola bu fidju, es ta kontrola bu mudjer, es ta kontrola-u. Es li é, é tristi i lamentável. Gentis, é priokupanti. U ki kontese na Nepal é kumesa tanben asi. Na Nepal, xa-m xa-m da nhos un poku stória di Nepal. Pulítikus na Nepal, antis di es suspende Facebook, YouTube, tudu kes prugramas virtual, es tinha tudu algen na skuta, kes algen ki ta ki é identifikadu. Mas komu es ka konsigi guenta preson di povu, nton kuzê ki ta faze? Es fitxa tudu redi sosial. Es fitxa tudu redi sosial. I kuzê ki povu odja? Povu kantu labanta, odja ki es ka tene. Povu ta kumunika. Povu dexa di kumunika. Povu dexa di odja prugramas ki es ten na ses Facebook. Povu dexa di ten kontaktu ku otu povu. Algen na un sidadi ka ta kumunika ku kel otu sidadi através di Facebook ô Twitter ô Twitter ô Instagram ô YouTube. Ka ten kumunikason. Kuzê ki povu faze? Povu rivolta. I na Kabu Verdi, pulítikus sa ta sigi o mesmu direson. N sa ta txoma es atenson li, muitu inpurtanti. Agora, abo bu sa sob skuta, abo bu ka sabe si bu sa sob skuta, abo bu ta obi ta fladu bu sa sob skuta, abo bu ka sabe kenha ki tene un sob skuta. Ker dizer, Abo bu sta pior di ki un trafikanti di droga. Purki un trafikanti di droga e ta ten 4, 5, 6 tilifoni. Ten txeu kuza ki e ka ta papia pamodi el e ta sta na kriminalidadi. Nton e ka ta da spasu pamodi abo bu vida e dignu. E kritiku djenti. Abo e un algen onestu. Abo e un algen dignu di vive na bu sosiedadi, ku bu famílias, ku bus amigus, ku bus kumunidadi, ku bu funson prufisional. Má abo é ka dignu purki abo bu sta sob skuta. Abo ki ta podu sob skuta é trafikanti di droga. Ki ta podu sob skuta é un algen ki sta ki tribunal dja manda un órden ki é pa skuta-l pamodi es sta ta faze-l invistigason. Má abo go modi go ku un nason interu Sobri skuta. Pulítiku sta tudu sobri skuta. Tudu pulítiku tene medu di kumunika. N kre txoma un atenson muitu inpurtanti pa algen ki sta na diáspora. Nu ten kuidadu na kuzê ki nu ta pâpia na tilifóni. Nu ten muitu kuidadu kuzê ki nu sta pâpia na tilifóni. Purki tudu ki bu sa ta pâpia, bu sa ta ser skutadu. Prinsipalmenti ku Kabu Verdi. Bus informason, bus konta bankária, bus kuzas, tudu ta sta rijistadu. I pulítiku sa ta xinti ben ku isu, pamodi el é sa kontroladu, el ki sa ta kontrola. Abo kenha ki ta da-u autoridadi di bu kontrola tilifoni di algen? Na Angola, nhos odja kel-li kuzê ki kontise, angulanu ka? Nhos odja kuzê ki kontise kel-li, nhos para di N djobe-l. Nhos spera gentis. Nhos odja kuzê ki kontise. Nhos odja. Para di. Nhos odja. Liberdade pros angolanos, há presos políticos em Angola, esse senhor aqui, ele conduz a diplomacia assassina, que mata, não me toca, não me toca, assassino, você. Ki toka na kel algen ki fla no mi toka é guarda-kosta di kel sinhor li ki sta ta txomadu di asasinu, di kriminozu. Pamodi si é na Angola, kel gaju li ki sta ta papia, es ta mata-l kel óra. Kel óra, pega mata-l. Si es ka mata-l kel óra, es, sin ki e ka papia, ómi ta pasa, e ta entra un beku es ta mata-l. Kel óra, e ka ta, e ka ten komu. Xa N torna da-l pa tras pa nhos obi ben. Há presos políticos em Angola. Presos Esse políticos. senhor aqui, ele conduz a diplomacia assassina que mata o. Não me toca, não me toca. Dja, dja nhos odja? Es sa ta fla não me toca, bu sabe pamodi? Pamodi na Amérika nu ten es liberdadi. Bu pode txoma Ulisses, bu pode txoma e José Maria Neves di ladron li na Amérika, bu pode txoma-s. Na ses rostu frenti di di u ki for, ma na Kabu Verdi bu ka ten koraji, bu ka ten, bu ka ta dau, ka ten un algen na Kabu Verdi ki ta tra kama pa filma pa txoma guvernantis di Kabu Verdi di bandidu. Kel ora bu ta oia mo bu ta toma pou na kadia mo es ta fazeu pingi-pongi. Nu ata odja. Nu ata odja. Assassino! Você é criminoso, Tete Antonio! Você é criminoso! Tás aqui com teu chefe! Simularam que o João Lourenço saiu da Angola! Você é criminoso! Você é assassino! Olha. Defende um ditador! Tinhas de ter vergonha! Irmão, não me toca! Tu Olha. vai embora, nos vai! Não você vai me tocar! Você vai me tocar! Não vai me tocar! Você é criminoso! Se na Angola e ta fla kel guarda-costa pa ka toka-l? Kel-la é guarda-costa d'ómi. Má se na Kabu Verdi ki bu faze kel-la, tanbê se na Angola, es ta mata-l. Es ta ilimina-l própi. Má el ka pode faze kel-la. Na Mérka, el ta xinti se puder di spresa. Kabu Verdi é omésmu tanbê. ku kes pulítikus di Angola. É o mesma sistema. Kabu Verdi e Angola é o mesma sistema. Tudu ta papia purtugês, pulítikus, tudu ta pensa igual. Angola, Guiné, Mosanbiki, San Tumé i Guiné, pulítikus ten kontrolu moda ki ditadura na país. É sin ki indipendênsia di Kabu Verdi foi konduzidu. Dimokrasia na na Áfrika, na país PALOP i CPLP, inda ka txiga nen ka sta na kaminhu di txiga, pamodi tudu tilifoni Sugundu es informason, ali Lino Ramos poi li dibaxu ki se el e ka podi manda email pa Kabu Verdi, sta blokiadu. E ka podi manda ningen email pamodi sta blokiadu. Agora ken ki ta blokiau bu email? Kenha ki ta blokiau bu tilifoni? Kenha ki ta blokiau bu bu komunikason? Kenha ki ta blokiau bu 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 Facebook? Sima txeu ten txeu algen ta fla-m ki es fitxa-l se Facebook na Kabu Verdi, pika es fitxa. Gentis, é triste. N ta torna ripiti kel-li pa N tirmina live. Kel nhos ta kenha ki ta lenbra di Gaspar? ki ta fazeba vídiu ke es ta txoma-l modi Doutor. Kenha ki ta lenbra da dedu pa altura pa N pode oia nhos? Gentis, kenha ki ta lenbra di Gaspar? Nhos da dedu pa altura. Xa N oia si N ta atxa se Facebook, pamodi es ka fitxa-l se Facebook, axu eu. Gaspar. Nan, N ka se se nomi é modi. N ka ta lenbra se nomi, ma N ta ben otu dia ku se nomi, bon, N ka sabe. É kapas ti di es fitxa-l se Facebook, pamodi es ten kontrolu di Facebook. Kenha ki sta li na live ki ta lenbra di Gaspar, pa, pa, pa da dedu pa altura, kel gaju ki ta fla, Dotor, ki es fla ba salta banku na Kabu Verdi. Es fitxa-l na kadia pamodi es salta banku. Ami N ka kridita, ma kada algen ta bai di se manera, asin. I gosi li N ta oia live, prisizamenti, nhos odja, xa-m si N ta atxa kel parti. Nhos para N ben kuzinha más pa baxu. Midjor soluson é deixar de ter telefone sem internet. Para. Nhos para di N poi nhos un informason. Nhos para di djentis. Fala pa ka keli. Nhos para di ndjoi. Nhos para di djenti. N sta ta djobe txeu kumentáriu ki entra. É un, é un kumentáriu muitu prigozu. Para N djobe kel kumentáriu. Era pa, era pa N poba el na koisa. Nha email sta blokiadu. Dijitason kontroladu. Povu é soberanu. Na kabesa skuta algen. Nhos para li N ta atxa-l djenti. Txeu kumentáriu N sa ta djobe-l pa N pode poi li sin. Ya, nhos para li. Ah, ali la li sin. Nhos para. Nhos odja. Nhos lé kel kumentáriu li. Ok, para li djenti. Ali kel kumentáriu li sin. Nhos odja. N papia di Gaspar. Xa N subi pa N pode odja. Djentis, nu para li sin. N papia di Gaspar. Kel ki ta faze vídiu, ki es ta txoma-l di Dotor Admir Fonseca fla é matadu na kumida. É matadu na kumida. Gentis, xa N torna ripiti nhos. Es fla ki Gaspar. ki é kel ki ta txomadu di dotor, ki ta fazeba vídiu di dotor, ki kel ki es fla salta banku. Nu sa ta lé li di baxu li sin, é matadu na kumida. Agó nhos fla-m, en plenu séklu 21, na Kabu Verdi, dispôs di 35 anu di dimokrasia, Gaspar móre ten kuazi un anu, axu eu, un anu i tal. Un anu i tal axu eu. Na 34 anu, 33, 34 anu, pa bu sa ta mata algen, pa sa matadu algen na envenenason di kumida. Pamodi sa na redi sosial. Gentis, é realidadi. É tristi dimas. Agora nu ta briga ku português ki mata kabuverdianu na Portugal. Ku algen ta mata bu irmon dentru di Kabu Verdi, sima Admir Fonseca poi li, matadu na kumida. É matadu na kumida. Gente, nhos intende? É matadu na kumida. Na kumida. Kel gravidadi di Kabu Verdi sta ton profundu ki nhos, nhos ka tene noson di kuzê ki é posível. Zezito Dentu Doru é dadu más di ka se kantu tiru, kema ropa, frenti a frenti a el na karu, sen arma, sen nada. E foi fuziladu pa pulísias. Ninhun pulísia ka ba kadia. Nha jenti, kel-li ki é país propi. Ma ka matadu skondidu, nau. César Gomes poi, A 7 mês atrás Gaspar foi matadu ku envenenason na kumida. Nos Gaspar ki staba na live. Ami N papia ku el na tilifoni várias vezes. Tudu ativista, tudu pulítiku ki sta ta pensa subi na puder, pa kuidadu, pulítikus dentru di Kabu Verdi, nhos kuidadu, prinsipalmenti kes di opuzison, purki nhos pode ser matadu. Si Gaspar, ki é Gaspar, ki ka ten pezu, matadu ki fari bo, ki ten go nomi, bo go ki ta sta na parlamentu, bo ki é diputadu, bo ki é un prubléma pa sistéma. Bu pode ser envenenadu na agu, bu pode ser envenenadu na bebida, bu pode ser envenenadu na kumida, bu pode ser envenenadu di un kalker manera. Sô es krê mata-u, es ta mata-u. É ka normal. Anos nu sta sima na ténpu di kolonizason. Pior! Pamodi kolonizason éra purtugês ki ta mataba nos, ka? Gósi goi bu irmon, algen ki é bu rasa, di bu povu, ki ta mata-u pamodi bu ka pode papia. Gaspar ka pode papia. Koitadu di Gaspar. Es pô-l na kadia, kaba es tra-l di kadia, kaba es pega-l, es mata-l. No, ó José van Utrecht, ka ten eroi. Ano nu ka kre pa ningen ser matadu pa kumida pa ser eroi o pa ser envenenadu. Pur isu ki N ta fla nhos un koza, N dexa di ba festas di kriolu, N dexa di konvivi na anbientis di kriolu, N de, N ka ta kaza kriolu, nhos sabe, N ka ta kume na kaza kriolu, N ka ta ba ninhun lugar, pamodi sima N ta fla nhos, ami N ten nomi grandi, ami é grandi, ami N ten pezu. Pamodi morti di mi é vitória di sistéma. Nton pur isu ki N ka ta N ka ta mistura. Tanbê nhos ka sa ta odja-m últimus ténpu li ta briga sima N sa brigaba antis na kanpanha. U ki N sa fala ku nhos é mensajen muitu fórti. Kabu Verdi ten krimi organizadu pa pulítikus. Sima es sa ta txoma kel di asasinu ki es sa ta txoma kel ministru di Angola na Merka, é o mesmu kel-la ki nu tene dentu di Kabu Verdi, pulítikus asasinus. Gentis, si abo bu ka pode papia na tilifoni di bo. I si bu papia, ai si bu papia algun kuza, bu ta fla, bu tene prova di algun roubu ô di algun koza, si bu tene prova di algun ministru, di prizidenti ô di ministru ki sta ta deta ku minina ki bu filma, si bu papia ku algen na tilifoni, kel óra es ta mata-u. Es ta mata-u kel óra na Kabu Verdi. Es ka ta xa-u da un papu, ma es tene-u na skuta, dja sabe na undi bu sta, modi ku sta ta papia. Es ta mata-u kel óra. Si bu tene, si bu tene un filmajen di ministru, un kalker ministru ki ten pezu o prezidenti di repúblika ta ten seksu ku un minininha ki bu tene, ki bu konsigi filma ku bu tilifoni, so bu papia na bu tilifoni ki bu tene kel prova, kel ora, djenti, N ta, N ta, N ta fla nhos a sériu, kel ora bu ta ser matadu. Pamodi bu tene skuta na bu tilifoni. Un país asi go ta dizenvolve? Un país ku skuta di tilifoni ta dize, Mi nunka N sabia ki tilifoni é pa ranja skuta. Algun koisa pou muda bu diskursu ultimus dias. Não, a Maria da Luz, Maria da Luz. E ma tudu ta da na un só. Tudu diskursu ta da na un só. Miséria di nos povu. Kabu Verdi, N sa ta fla-u Maria da Luz, abo é irmã di Amadeu. N ta fla si pa tudu algen sai pa rispeta-u, pamodi nos Amadeu sta la kadia. Bu sabe ki bu sta na skuta di tilifoni, Maria da Luz? Bu sabe ki bu sta na skuta di tilifoni? Abo bu sta ma antis di tudu algen. Abo na Kabu Verdi bu sta na skuta di tilifoni antis di tudu algen. Abo bu tilifoni é granpadu. Ki país go ki ta dizenvolve si? Nhos responde-m, bu ka ten bu privasidadi. Nen pensa, bu ka ta konsigi pensa, pamodi si bu pensa, bu ka pode papia. Si bu ka pensa, bu ka ta papia. Si bu, si bu pensa dretu, bu ten ki papia. Si bu ka papia, bu ta pupa. Si bu ka pensa, bu ka ta papia. Si bu ten ki pensa, amodi? Si bu ka pensa, bu ka ta papia. Si bu pensa dretu, bu ten ki papia. Ma si bu papia, bu ta, si bu ka papia, bu ta pupa. Eli Bulimundo kantaba kel múzika li na kel ténpu, séklu 20. Na séklu 20, na 1980 i tal, Bulimundo kantaba kel múzika. Si bu ka pensa, bu ka ta pâpia. Si bu pensa dretu, bu ten ki pâpia. Si bu ka pâpia, bu ta pupa. Kê dizer? Tudu kes profesia ki foi fetu. Noberto Tavares kanta, Nhos korpu, nhos alma ta julgadu na tribuna di povu. Nhos konbersu, nhos skritura ta julgadu, interadu la kobon. Gentis, vídius ki N sa ta faze é bali milhons. É vídiu di sklaresimentu spiritual pa algen intende kuzê ki sa ta pasa ku nos. Imajina, abo déntu di bu kaza, algen ku kanbra déntu di bu kaza ta odja tudu kuza ku ta faze déntu di bu kaza. Óras ki tu ten séksu ku bu mudjer, óras ki tu ta toma banhu, óras ki bu mudjer ta toma banhu, óras ki bu fidju ta toma banhu, óras ki kel otu, óras ki kel-li, óras ki kel otu. Algen ta sabe é moda bu sta na rua ta toma banhu, ta ten séksu, ta ta faze tudu kuza na rua sen paredi. Algen é sin ki sta na skuta di tilifoni. Óras ki es pô na skuta di tilifoni, es sabe mô ku ta pensa, kuzê ku sta pensa, kual é bu prioridadi, ku ken ku sta papia, na undi bu sta bai, kuzê ku sta faze. Es ta sabe tudu bus funsionalidadi. Bu ta perde bu liberdadi. Abo é ka mesma pesoa. Purki dia ki es meste-u, es ta txeu na undi ki bu sta. Pamodi es tene-u kontroladu mo remote control. Es tene-u tudu kontroladu. É pur isu ki es ileison 2026 li, es sa ben da bruku bruku. Es sa ben da bruku bruku es ileison li. Bu ta spludi, bu ta spludi. Si bu ka papia bu ta spludi. Si bu ka papia bu ta spludi. Yeah. Nton é pur isu N sa fla nhos, é só un chamada di atenson. Kabu Verdi, tudu povu di Kabu Verdi, sugundu informason, sugundu informason, kes algen, si abo é ka ningen, bo é ka nada, es ka meste skutau, ma bo ka ta, abo é ka, abo é ka ningen inpurtanti, es ka meste-u. Mas tudu bo ki sta ativu, bu sta sobri skuta. Ti li na Merka, pa N papia ku algen na Kabu Verdi, algen ta tene-m sobri skuta. Pa sabe kuzê ki Alex sa ta papia, kenha ki sa papia ku Alex, kenha ki sa manda-m informason, kenha ki kel-li. Tudu kel-la ta monitorizadu pa sabedu modi ki es ta lida ku bo. Pur isu ki N lebadu tribunal. É un manera di puder di redi di redi di kumunikason sosial. Redi di dijitalizason ki leba-s ami pa kantu algen ki dja txoma pulítikus di ladron, di puteru, di drogadu, di tudu nomi ki ta skrebedu, post di tudu manera, di diabu, di tudu kuza. Di kes kuza más gravi ki ta fazedu, ninhun di nhos, nhos ka ta ligadu. Kandu bu ten puder, kel algen ki ten puder e ta xinti inferiorizadu a bu puder. Nton, Kabu Verdi, di li ti fin di 2025, entrada di 2026, kanpanha di 2026, N ka sabe si txeu algen ta txiga ku vida la. Txeu algen ka sa txiga ku vida, txeu algen sa ta ben móre i txeu sa ben matadu. Pamodi si es odja ki abo é un entravu, akredita kuzê ki N sa ta fla-u, kel-li é un avizu ki N sa ta da pa tudu algen. Kenha ki sta la pamodi ka ten medu, kaba bu ta tra, bu ta tra konkluzon. Bu ta tra konkluzon sertu. Ataks é gravi. É através di bu tilifoni. Abo sen tilifoni go bu ta vivi? Responde-m, N ta tra-u bu tilifoni, bu ta kaba, tudu kuza di bo ta kaba. Pamodi gosi tudu kuza é tilifoni. Tranzison bankária é tilifoni, aplikason di un kalker kuza ku pode faze é tilifoni, konpra tilifoni, kumunikason na tilifoni, Facebook tilifoni, YouTube tilifoni, tudu kuza, bo tudu kuza é tilifoni, bu trabadju é tilifoni, tudu kuza, bu Tudu kuza gosi é smartphone. Nen ka kes tilifoni antigu, é iPhone ku kes tilifoni smart di putenti. Bu konputador, kel tilifoni ki N tene ki N sta faze la é un konputador ki N ten na mon. Si bu tra-m nha tilifoni, bu ta diskonekta-m ku tudu mundu. É pa N ba ranja otu tilifoni pa N poi. Sima N ba gasta más 1500 dóla, 1200 dóla pa N ten kel novu tilifoni li. Kenha ki da-m el? Kenha ki paga-m el? Ningen ka paga-m el. N perde un tilifoni, axu eu ki N tene li skritu. Ô N tene la dentu? Nau, N tene la dentu. Un tilifoni novzinhu, es rabenta-m el. N ba kunpra más un tilifoni, di kel-li di 1200 dóla. 1200 dóla, 120 kontu, nha tilifoni. Nhos sa ta odja dimenson ah i ami nta sta li ta fazi live agora pa panhau bu tilifoni para além di bu kunpra bu tilifoni bo ki ta paga bu internet bo ki ta fazi tudu kuza po si bu ka paga bu ta kortadu bo ki ta kunpra tilifoni ninguém ka sa dau tilifoni agora go ti po papia na bu tilifoni po kontroladu kuze ku debi papia kuze ku ka debi papia. Abo ka ten liberdadi ku telefoni, abo ta gasta 1200, senti i tal kontu, ou 80 kontu, ou 70 kontu, kada telefoni ten se presu. Ami di meu é 120 kontu. Pa N paga nha telefoni mas X kontu ilimitadu, ku internet ku tudu kuza. Agora inda pa algen, pa algen inda proibin di N papia kel ki N kre papia, kuze ki N kre faze. É gravi, ah. I internet na Kabu Verdi, kes konputador ki tomadu, nhos ta lembra ba Kambra tomadu konputador? Kual é razon ki konputador ka dadu? Nhos para, nhos pensa. Kel ki sa ta ben di li ti fin di 2025, entrada di 2026, ami N tene txeu informason ki ami N sa ta tenta sta na nha spasu. Trankuilu da Silva. Txeu kuza bonba sa ben spludi. N ka sei si nhos ta pode guenta-l. Pamodi tudu sta kontroladu. Nhos para, nhos ta odja. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau. I un kondulensia família di Gaspar ki matadu na kumida. Nos Gaspar ki ta sta na Facebook. Es matal pa na envenenason di kumida sugundo informason ki N dadu. É trist na un país en plenu sékulu 21. Un país ki nu ta fla nos é anos é di pas. Anos é di pas bu ta envenena algen pa móre? É ka un, é ka dos, é ka tres. Algen ki sta ki é matadu pamodi es é pasa krus lus vermelhu. Bu ka pode papia. Bu ten ki fika kaladu pa kuza bai modi es kre. Nton, ami tanbe N ta fika trankuilu pamodi nha vida N ka sen poi en kauza. Nu ta bai sima sima ta tokadu ta badjadu. Si bu ka pensa bu ka ta papia. Si bu pensa dretu bu ten ki papia. Si bu ka papia bu ta spludi. Nhos ta lenbra kel múzika li ka? Nton txau txau. Deus ku nos. Txau.